ауылдан шыққан адамбыз. Әжеміз, атамыз соғыс көрген кісілер. Оларына үнемді дегенде біз осы уақытқа дейін де біз аузымыздан бір ақ май ағып, үнемдемей өмір сүріп көрмегенбіз. Зарплаты хватает, но стараемся, чтобы жить по средствам, я бы сказал, что не шиковать. Шиковать нельзя. Тамақ алу үшін базарға да барамыз, арзандырақ жерлерді іздеп, сон тамақ аламыз. Яғни үнемдеп жатсыз ба? Қалып бара жатырмын. Үнемдеп жүрсіз ба? Әрине, кім ақшаны санамайды, бәрі санайды. Во всем мире так. В Англии сейчас, в Англии, в Великобритании, посмотрите новости, по талонам людям выдают. Вот. Поэтому... Зарплаты хватает? Не начали? У меня 8 детей. 8 детей у меня. Вот. Не хватает зарплаты. Не хватает. Начали экономить? Всегда экономил.